Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini tṣebḥit n wass akini n lǧemɛa, 5 décembre 2025, attan 9:38 dqayeq. Akken ken-weɛdeɣ, nniɣ-awen ad d-uɣaleɣ, déjà nxeddem-d en direct ṣṣbeḥ akini. Nniɣ-awen ad d-uɣaleɣ akka cwiya, akken ad d-nawi awal ɣef taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Aṭas les matchs i d-yellan iḍelli, azal n 11 les matchs i d-yellan. Ad d-nefk les résultats-nsen i d-nḥawes sya u sya. Ma tebɣam ad ten-twalim, u ad tetbeɛem d acu, amek, ar wanda i tessaweḍ, donc, anti qualifié, anti ur qualifié ara. Bien sûr, akka d-tettwalim dakini, c'est un fil déroulant, mais nezmer ad awen-t-id-nefk akkagi tura, srid. Tamezwarut, Lmuludya n Lezzayer tekkalifyi zdat n Lbeyyeḍ, yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ lmatch-ines. La JSK tekrazi Ḥasi Mesɛud sebɛa yiswiyen ɣer ulac. Donc la JSK tekkalifyi. Bir Lɛaṭer i irebḥen zdat n Kadiriya. Donc Bir Lɛaṭer tɛedda ɣer les 16e de finale. Xrubi irebḥen Aqbu sin yiswiyen ɣer ulac. Donc Aqbu éliminé, première équipe donc de la Ligue 1 i éliminé. Magra, nettat l'USMA, terbeḥ l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac di Magra, l'USMA i qualifié. Paradou terbeḥ Adrar tlata yiswiyen ɣer ulac. C'est donc Paradou i qualifié. Saɛida, MC Saɛida, donc, terbeḥ zdat n Tiliɣma tlata yiswiyen ɣer ulac, tekkalifyi Saɛida. Larebɛa terza ar Busidi, Sidi Ali, quelque chose comme ça, Busidi s-qqaren. Terbeḥ-d dinna u tekkalifyi yiwen yiswi ɣer ulac. Yiwet terbaɛt n Qsenṭina diɣenni qqaren-as Football Club, quelque chose akkagi. Terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer sin zdat Metlili Tlaɣma, akka i s-qqaren i terbaɛt-agi-nni. Donc, d Qsenṭina, yiwet terbaɛt n Qsenṭina, mačči d CSC, i irebḥen rebɛa yiswiyen ɣer sin, i ikkalifyin donc. Lwidad n Bufarik, nettat terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Ɛama, tekkalifyi Lwidad n Bufarik. Taneggarut, d CRB i irebḥen s ccedda après les prolongations zdat n Wad Lfeḍḍa, sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà donc amek i d-llant temliliyin iḍelli. Mazal, mazal ass-agi waḥed xemsa temliliyin normalement ara d-yilin ass-agi-nni. Umbeɛd ad nwali, ad d-nefk akka un point de situation i taggara, ad d-nini amek ar wanda, anti d les équipes la Ligue 1 i éliminin, anti qualifié, surtout la Ligue 1, xaṭer akken teẓram, la JSK di la Ligue 1, d tidak i d tirebbuyaɛ fondamentales di le championnat. Donc, ad d-nwali ɣer wanda yewweḍ wayakini. Donc, voilà, ṣṣbeḥit-akini d asemmiḍ, dakini di Tizi Wezzu, acu awen-id-iniɣ, mačči d asemmiḍ akk ameqqran, mais d asemmiḍ u d ageffur, d ageffur akka d-tettwalim di tteswira-yakini en direct, donc, en direct di Tizi Wezzu, acu ad d-iniɣ, ma teffɣem-d, axir ad d-awim yid-wen ssiwanat, xaṭer mulac ad ken-iṭṭef ugeffur, ad tbezgem. Xas yeɛni ma tbezgem, qqaren-ak d lɛali-t ubezzag n lweqt-akini, mais quand même, mais quand même, mais quand même, ḥadrut iman-nwen. Donc, voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, la météo, d acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen. Balak ad nawi awal ɣef terbaɛt n la JSK, timlilit i d-itteddun, terbaɛt n la JSK, timlilin i d-itteddun ad d-ilint ass n 8 décembre akkenni, la JSK contre l'USMA, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, akked Lmuludya contre CRB, dima ass n 8 décembre, deg unnar Ɛli Ɛemmar n Dwira, ara d-tili temlilit dagi i Tizi Wezzu, deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, bien sûr. Ad d-nesmekti kan, l'USMA attan deg umkan wis 8, s 15 tneqqiḍin, turar 10 temliliyin i tilɣuɣa. Ma d JSK attan deg umkan wis 9, turar tesɛa temliliyin, tesɛa 15 tneqqiḍin. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, Muludya n Lezzayer attan deg umkan amezwaru s 22 tneqqiḍin, c'est-à-dire teɣleb JSK sebɛa tneqqiḍin, ayernu turar qell n JSK les matchs. C'est un signe belli Lmuludya tuẓ ar zdat aṭas, tesɛa 22 tneqqiḍin. Turar tmanya temliliyin, donc tesɛa l'avance tameqqrant. CRB nettat di tama-s attan deg umkan wis 10, s 14 tneqqiḍin, turar tesɛa temliliyin, akka am la JSK. Donc tɛedda zdat, JSK tɛedda zdat-s s yiwet tseddart. Donc JSK neuvième place, CRB deg umkan wis 10. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, tanemmirt i wid i d-ikecmen yid-neɣ akkagi, qqimen-d yid-neɣ, ttḥadaret iman-nwen d asemmiḍ. Ffɣent-d ttṣawer n udfel, bien sûr, adfel d ayen yessefraḥen, imi ara twaliḍ, surfet-iyi kan, ad wen-d-fkeɣ l'image ass-akini, deffir-i. Aywa. Voilà. Attah l'image n udfel, n udfel i d-newwi, yeɛni, newwi-tt-id di les réseaux sociaux, dinni tt-nwala, d adfel, d adfel, yewwet mliḥ deg idurar, neḍmeɛ ad d-yaweḍ ar dagi ar Tizi Wezzu, si janvier, imi ad d-yeɣli usemmiḍ, ad d-yaweḍ arma d dagi, pourquoi pas. Voilà. Neḍmeɛ, bien sûr, neḍmeɛ adfel, neḍmeɛ ad d-iruḥ. En attendant, ad ken-ǧǧeɣ s tteswira-yakini n temdint n Tizi Wezzu, akked d iḍebbalen, atna d iḍebbalen ɣur-wen, ma tebɣam ad asen-teslem yiwet n lmusiqa lɛali-tt. Ad d-nefk kra isallen, surtout ilmend n yennayer i d-itteddun, yennayer 2096, 2026. Yeffeɣ-d l'affiche-akini belli llan kra inaẓuren di Fransa ad cnun ass n 9 janvier 2026, donc le 9 janvier, ad iɣenni Belɛid Branis, Amayas Arezqi, Sandra Ḥamaydi akked Jilali Tumert ɣef 6 tmeddit, akeččum baṭel, baṭel, mačči d lbaṭel. Ma tebɣam ad terzum, ad d-tilim dinna, ad ɣennin di l'Amphi X, Université Paris 8, Saint-Denis, 2 rue de la Liberté, 93 200. Bien sûr, ad nuɣal ɣur-s, ad nawi fell-as, ad nawi l'affiche-akini, ad tt-id-nexdem ɣer dakini, ad tt-id-twalim akken ilaq. Donc, aṭas n leqdicat i ttheggin i tamiwin yemxalafen, win yebɣan ad iruḥ diɣenni, aṭas les déplacements ara yilin diɣenni ɣer Tunes, llan des prix attractifs akken qqaren, dihina di Tunes, ma tebɣam ad truḥem, llant des agences i Facebook, aṭas les propositions i d-yettilin. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ, bien sûr, dakini ixebber-aɣ-id taux de change, l'euro, atan yuli, yuli par rapport ar dinar, ass-akini n wass n lǧemɛa, ɛla ḥsab akka i s-id-nnan, donc iɛedda acḥal akkagi, acḥal iɛedda, acḥal iɛedda l'euro face au dinar, yuli i tikkelt nniḍen. Ncallah am ass-akini ad iṣubb, ad iṣubb mliḥ. Voilà. Le cours de l'euro, akka i t-id-xedmen yiwet la page, imi yiwet la page sur Facebook, surfet-iyi, ad t-id-ssaliɣ, et 100 euros, 2 810 000. Wakini d aznuzu. Bac ad d-taɣeḍ 27 800. Voilà, donc le taux de change, anda t-id-wwin akka dakini, ce vendredi, ça y est, du côté d'achat sur le marché noir à travers le territoire. Ok, le marché noir, bien sûr, hein. Donc, voilà, ttḥadarut. Nekkni ur nettaɣ ara. Ma nbiɛu, ma ur nesɛi d acu ara nezzenz, ur nesɛi d acu ara naɣ. Nenna-awen-id kan, on informe. Ad ken-id-ninformi, ad ken-id-nxebber. Iɛedda 27, ya Laṭif. Bezzaf, a sidi. Bezzaf, bezzaf, bezzaf. Voilà. Ur nwala ara la page n la JSK, la communication, tiswiɛin ad texdem lxedma d lɛali, tiswiɛin ad ɣ-teǧǧ akkagi, wama-t-iyi, nerja ṣṣbeḥ-akini, nenna-yas imahat ma yenna-d awal Zimbabwe, ad wen-t-id-nawi, taggara atan ulac. Ulac, ur d-yeffiɣ walu i la page n JSK ɣef temlilit n yiḍelli. Ad ɛiwdeɣ ad vérifier di tṣebḥit-akini ma yella kra i d-yeffɣen neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. Walaɣ zgelli ulac, ulac, ur d-yeffiɣ ara, ur d-yenni ara awal Zimbabwe, normalement, il y a toujours une réaction Zimbabwe, ulac, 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 ulac. Ad nruḥ ɣer la page YouTube-nsen, ad nwali imahat ad d-yini kra Zimbabwe ɣef lmatch n yiḍelli. Match n yiḍelli, ɛla kulli ḥal, yessehel-as i la JSK. Ami qqlen Ḥasi Mesɛud, ɣaḍen-aɣ cwiya. Ɣaḍen-aɣ cwiya imi yuqmen, imi xesren lexsara-nni tameqqrant. Nutni, c'est l'occasion, ɛla kulli ḥal, leɛben la JSK. Niqal ad d-awin un but pour l'honneur, taggara ur sɛan ara zzher, ratin-t. Voilà, la chaîne web-nsen diɣen, la chaîne YouTube, ulac, il n'y a rien di la page JSK. Voilà, tfuk ɣer tinna n Bibiani. Bezzaf. Mer lebɣi mkul ass ad tili une petite vidéo di la chaîne YouTube n la JSK. Malheureusement, il n'y a rien. Il n'y a rien. Menɣir ayen d-fkan les buts n yiḍelli, anwi d-yewwin les buts, anwi akkit, il n'y a rien. Donc, c'est malheureux. Mais nekkni nezmer ad awen-d-nefk quand même d acu i d-yellan iḍelli dakini, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Tamezwarut, imyuren-nni d-yekkan d Gaya Merbaḥ, yella Bouab, Ḥamidi, akka tettwalim dakini, Ḥamidi, Maɛmri, Madani, Belawel, Bolt, Bada, Leḥmari, Mesɛudi, Malki akked Meḥyus. Wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, première mi-temps. Umbeɛd, bien sûr, ayen d-yerran lwelha d Gaya Merbaḥ i d-yuɣalen, u Ḥadid mačči ɣelṭa la dernière fois, ttɣawaleɣ kan akka xedmeɣ-d Ḥadid écarté, lḥaqiqa iruḥ ar l'équipe nationale, yettiki di la Coupe arabe. Donc, l'équipe A, Ḥadid, ncallah ad yuɣal, ad yuɣal ar umkan-is, nekk ḥemmleɣ-t uqcic-nni. Akka, ben, c'est l'occasion bac akkenni Gaya Merbaḥ yuɣal-d ɣer dakini, ɣer umkan-is ula d netta, niqal wwin-t-id spécialement i wayakini, vu l'expérience-ines, taggara yeblisi, iɣab la saison complète ilindi, yerna presque nnefs n la saison akini. Gaya Merbaḥ. Voilà. Donc, wi d-yewwin les buts n la JSK iḍelli d wakini, Belɛawel di dqiqa tis 4, Leḥmari di dqiqa tis 6, Mesɛudi di dqiqa tis 16, Meḥyus di dqiqa tis 36, Ḥamidi di dqiqa tis 39, Malki di dqiqa tis 62, akked Sliman Tictic di dqiqa tis 89. D wikini i d-yewwin iswiyen, sebɛa yiswiyen i d-tewwi la JSK. Donc, voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Bien sûr, wi d-ikecmen les remplaçants d wikini. Merɣem yekcem-d deg umkan n Madani, Sliman Tictic yekcem-d deg umkan n Leḥmari, dqiqa tis 69, wikini d-ikecmen. Uqbel aya, di dqiqa tis 46, Cerir yekcem-d deg umkan n Ḥamidi, Izem deg umkan n Meḥyus, Ben Ɛtiya deg umkan n Buṭ. Kan teẓram neɣ ur teẓrim, la JSK terbeḥ xemsa yiswiyen ɣer ulac deg uḥric amezwaru. Uḥric wis sin, terna-d sin yiswiyen. Voilà, ayen d-yerran lwelha iḍelli diɣenni, d akken tarbaɛt n Uqbu i éliminin, tarbaɛt n Uqbu télimini zdat l'AS Xrub, imi texṣer sin yiswiyen ɣer ulac deg unnar Ɛabed Ḥemdani n Lexrub. Donc, à l'extérieur i turar, télimini la Coupe d'Algérie, tarbaɛt n Uqbu. D acu ara d-nini diɣenni, balak awal ɣef wayen i d-itteddun, nɛiwed ad t-id-nini, ad t-id-nini, ad t-id-nini. Voilà. Le stade Ḥusin Ayt Ḥmed i d-ixebbren iḍelli belli timlilit gar la JSK d l'USMA ara d-yilin, donc, d ass n, d acu i akka wakini? Mačči, ad d-yilin ass n 8 décembre, yebda iḍelli ɣef 8 n yiḍ, 4 décembre, iḍelli n wass n lexmis, i yebda uznuzu n les billets, xelɛeɣ, nniɣ-as amek akka, nwiɣ tturaren ar uraren iḍelli. Netta dɣa, voilà, d aznuzu n les billets, le 4 décembre iḍelli ɣef 8 n yiḍ, s ttawil n internet, akken teẓram tura, akka ttxelliṣen s les cartes magnétiques-nni i yexdem CCP. Neɣ lbankat, neɣ tzemrem ad txellṣem akken tebɣam. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Balak ilaq ad d-nawi timliliyin akkenni, justement, nenna-tent-id, JSK, l'USMA, ass n 8 décembre ɣef 5:45, neɣ ɣef 5:45 n ddqayeq. Le même jour, ad d-tili temlilit n Muludya n Lezzayer akked CRB ɣef 8 n yiḍ. Ɣef 8 n yiḍ, tettwalim-d amek le classement-nsent, et cetera. Voilà, ad nuɣal ɣer iḍebbalen akked ṣṣura n Tizi Wezzu.